Beannachd dhuibh, 's e Goiridh a tha seo. Tha sinn anns a' chidsin an seo, agus seo bòrd, bòrd, the board, 's e am bòrd, seo am bòrd, bòrd bùird, bòrd bùird, agus seo cupa, cupa, an cupa, agus cupa, cupaichean, cupaichean, agus cuideachd tha cupannan, cupannan, cupa, cupaichean, cupa, cupaichean, agus seo am bòrd, tha an cupa air a' bhòrd, air a' bhòrd, tha an cupa air a' bhòrd. An seo. An cupa, well, seo an cupa fhèin, seo beul, beul, agus seo beul cuideachd. Seo beul a' chupa, beul a' chupa. Seo cluas, agus seo cluas cuideachd. Cluas a' chupa. So sin cupa, cupaichean agus cupannan. Agus an cupa air a' bhòrd, tha na cupaichean air a' bhòrd. Tha na cupaichean air a' bhòrd. Tha mi a' dol a chur rudan eile air a' bhòrd cuideachd. Tha sinn a' dol a chur a' bhùird an òrdugh, setting the table, a' cur a' bhùird an òrdugh. Agus tha mi a' dol a thòiseachadh le truinnsear, truinnsear, truinnsear. Tha truinnsear cruinn, cruinn. Chan eil truinnsear triantach, chan eil truinnsear ceàrnach mar seo, tha truinnsear cruinn, cruinn. So seo truinnsear. Truinnsear air a' bhòrd. Agus seo truinnsear eile. Truinnsear eile air a' bhòrd, air a' bhòrd. Truinnsear, truinnsear, truinnsearan, truinnsearan. Seo truinnsear mòr. Agus seo truinnsear beag. Truinnsear mòr, truinnsear beag. Truinnsear mòr, truinnsear beag. Agus a-nis, tha aon truinnsear, dà thruinnsear, trì truinnsearan air a' bhòrd. Tha trì truinnsearan air a' bhòrd. Agus dè tha seo? Truinnsear mòr no truinnsear beag? Seo truinnsear beag. So, tha ceithir truinnsearan air a' bhòrd, tha dà thruinnsear mhòr air a' bhòrd, agus tha dà thruinnsear bheag air a' bhòrd. Ceithir truinnsearan air a' bhòrd an seo. Uill, seo truinnsear mòr eile, agus truinnsear mòr eile. Agus ma dh'fhaodte gun cuir sinn truinnsear mòr an sin, agus truinnsear mòr an sin, agus truinnsear mòr an seo, agus truinnsear mòr an sin. Nise, cia mheud truinnsear a th' air a' bhòrd? Cia mheud, cia mheud truinnsear a th' air a' bhòrd? Tha aon truinnsear, dà thruinnsear, trì truinnsearan, ceithir truinnsearan, còig truinnsearan, sia truinnsearan. Tha sia truinnsearan air a' bhòrd. Tha sin gu math. Truinnsear mòr agus truinnsear beag. Glè mhath. Nise, air ais gu na cupaichean. Cupa agus cupaichean. Seo cupa mòr agus seo cupa beag. Cupa mòr agus cupa beag. So, tha aon chupa air a' bhòrd, tha dà chupa air a' bhòrd, tha trì cupaichean air a' bhòrd, tha ceithir cupaichean air a' bhòrd. Tha mi ag ràdh gun cuir mi cupa anns gach àite. Cuiridh mi an cupa beag an seo, agus cupa mòr an sin, cupa mòr an seo, agus cupa mòr an sin. Cia mheud cupa a th' air a' bhòrd? Tha ceithir. Aon chupa, dà chupa, trì cupaichean, ceithir cupaichean. Tha ceithir cupaichean air a' bhòrd. Gu math. Nise, dè tha seo? Seo sgian. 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 Agus seo sgeinnean. Sgeinnean. Sgian. Sgeinnean. Sin. Agus seo sgian. Seo sgian mhòr. Agus seo sgian bheag. Sgian mhòr, sgian bheag. Sgian mhòr, sgian bheag. Cuiridh mi an sgian mhòr sìos an seo. Tha aon sgian air an truinnsear, dà sgian air an truinnsear, aon sgian anns a' chupa, anns a' chupa, agus a-nis tha dà sgian anns a' chupa. Dà sgian air an truinnsear agus dà sgian anns a' chupa. Mar sin. Ach cuiridh mi na sgeinnean air a' bhòrd. Sgian, sgeinnean. Cuiridh mi sgian an sin. Aon sgian, dà sgian, trì sgeinnean, ceithir sgeinnean. Cia mheud sgian a th' air a' bhòrd? Ceithir. Tha ceithir sgeinnean, sgeinnean no sgeinnean air a' bhòrd. Sin gu math. Seo forc. Forc. Ciamar a dh'abras sibh the fork? An fhorc. An fhorc. Seo forc bheag. Ò, gabh mo leisgeul, tha forc eile agam an seo. Seo forc bheag. Seo forc mhòr. Forc bheag, forc mhòr. Forc bheag, forc mhòr. Is ciamar a dh'abras sibh the little fork? Seo an fhorc bheag, seo an fhorc mhòr. An fhorc bheag, an fhorc mhòr. Agus seo forc, forcaichean, forcaichean. Forc, forcaichean, forc, forcaichean. Forc bheag agus forc mhòr. Tha an fhorc bheag anns a' chupa agus tha an fhorc mhòr air an truinnsear. Air an truinnsear. Tha an fhorc mhòr air an truinnsear mhòr. Tha an fhorc bheag air an truinnsear bheag. Okay? That's the dative case, changes from an truinnsear beag to air an truinnsear bheag. Tha an fhorc bheag air an truinnsear bheag, tha an fhorc mhòr air an truinnsear mhòr. Sin gu math, cuiridh mi seo an dàrna taobh, cuiridh mi seo an dàrna taobh, agus tha spàin agam, spàin. Seo spàin. Tha seo car mòr. Spàin bheag, tha e nas motha na sin. Ach seo spàin mhòr. Spàin mhòr. Spàin bheag agus spàin mhòr. Spàin bheag, spàin mhòr. Agus cuiridh mi an spàin mhòr air an truinnsear mhòr. Agus seo spàin, aon spàin, dà spàin, trì spàinean, ceithir spàinean. Seo spàin, spàinean. Cuiridh mi spàin air an truinnsear mhòr, cuiridh mi spàin air an truinnsear bheag. Ach bu chòir dhomh na spàinean a chur anns an àite cheart, Cuiridh mi spàin an seo. Aon spàin, dà spàin, trì spàinean, ceithir spàinean, agus sin sin. Agus na forcaichean, cuiridh mi aon fhorc an seo, dà fhorc, trì forcaichean, ceithir forcaichean. Dè tha sinn a' dèanamh an seo? Tha sinn a' seatadh a' bhùird, setting the table, seatadh a' bhùird, no a' cur a' bhùird an òrdugh. Tha sinn a' cur a' bhùird an òrdugh an seo. Thuige seo, tha, uill, forc a dhìth orm an seo, chan eil, cuiridh mi seo an dàrna taobh. Thuige seo, tha ceithir àiteachan-suidhe aig a' bhòrd. Tha truinnsear aig gach àite, tha dà thruinnsear bheag sa mheadhan, tha ceithir cupaichean ann, agus tha ceithir forcaichean, tha ceithir sgeinnean, agus tha ceithir spàinean an seo cuideachd. Agus nam biodh sibh ag iarraidh uisge airson òl, uisge, well, ma dh'fhaodte gum faigh thu glainne, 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 glainneachan. Glainne, glainneachan, glainneachan. Ciamar a dh'abras sibh the glainne, a' ghlainne, no a' ghlainne? A' ghlainne agus na glainneachan, na glainneachan. Okay. Seo glainne mhòr, glainne mhòr, agus seo glainne bheag, glainne bheag. So tha ceithir glainneachan agam an seo. Aon ghlainne, dà ghlainne, trì glainneachan, ceithir glainneachan. Tha ceithir glainneachan an sin, cuiridh mi glainne anns gach àite. Aon ghlainne, dà ghlainne, trì glainneachan, agus ceithir glainneachan. Tha ceithir glainneachan air a' bhòrd. Dè eile a tha a dhìth oirnn? Uill, ma dh'fhaodte neapaigean, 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 neapaigean. Is cuiridh mi aon neapaigean anns gach àite. A h-aon, a dhà, a trì, agus a ceithir. So tha àite an seo, àite seo, àite sin agus àite sin. Ceithir àiteachan. Tha ceithir àiteachan air an cur air dòigh airson duine an sin, duine an sin, duine an sin agus duine an seo. So dh'fhaodadh ceathrar, ceathrar dhaoine a bhith an seo a' gabhail a' bhracaist, no ma dh'fhaodte a' gabhail na dìnnearach, no ma dh'fhaodte a' gabhail na suipearach an seo. Agus aig gach àite, aig gach àite tha aon truinnsear mòr, tha aon sgian, spàin, forc, seo an fhorc, glainne agus cupa agus neapaigean. Agus tha ceithir dhen a h-uile sìon an seo, mar sin, tha aon chupa an seo, ach air a' bhòrd, tha ceithir cupaichean air a' bhòrd, tha ceithir glainneachan air a' bhòrd, tha ceithir truinnsearan mòra air a' bhòrd, tha dà thruinnsear bheag air a' bhòrd, tha ceithir forcaichean air a' bhòrd, tha ceithir spàinean air a' bhòrd, agus sin agaibh sin. Tha a h-uile sìon againn air dòigh an seo. Aon rud beag, spàin bheag, spàin mhòr, sgian bheag, sgian mhòr, agus forc bheag, agus, well, seo forc bheag. Forc bheag, forc mhòr, an sin. Chan eil rud sam bith a dhìth oirnn ach biadh Chan eil fhios agam càit a bheil am biadh. Ma dh'fhaodte gun dèan sinn rudeigin a dh'ithe sin fhathast. Tha mi an dòchas gun robh seo gu math dhuibh agus beannachd leibh.